Öncelikle genelde şey soruyorlar. Konuşma yaparken nasıl heyecanlanamıyorsun ya, nasıl bu kadar şeysin falan. Aslında inanılmaz heyecanlanıyorum her seferinde. O heyecanı yenmek için kendime bir yol buldum. Tony Robbins diye bir eğitmen var yine. Bu ismi de not almanızı öneririm. Çok iyi konuşmaları olan ve senelik 5 milyar dolar cirosu olan eğitimlerinden firmasının ismi de Anthony Robbins. Kararla Randevu diye senelik bir eğitim var ve bunun dışında sürekli bir sürü yerlerde, TED'lerde vesaire konuşma yapan bir eğitmen. O mesela trambolinde zıplıyor eğitime girmeden önce. Heyecanla öyle yeniyor. Ben de ayna karşısında nefes egzersizleri yaparım. Biraz zıplarım, sen çok iyisin derim ve sonra giderim. Yine böyle star kompleksi. Ama heyecanlanıyor muyum? Evet. Şu anda çok heyecanlıyım. Her seferinde çok heyecanlıyım. Sanatçılar der ya, her zaman ilk şarkıma çıkmış gibi diye. Öyle oluyor biraz. Burada önemli olan kritik nokta, o heyecanı size ele geçirmesine mi izin vereceksiniz, yoksa siz o heyecanı bir enerji kütlesine dönüştürüp insanlığa mı vereceksiniz? O önemli. Bu konuyla ilgilenmemin birçok sebebi var. Babam da benim eğitmendi. Takip etmiyorum. Ama öyleymişim. O zamandan beri böyle sahne ışıklarını seven bir gençmişim. Sonradan hikayeme devam etmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Kendini ifade etme ve toplum önünde konuşma, herhangi bir bireye ya da topluma ifade etme bizim ülkemizde sosyolojik bir sorun. Kelime dağarcığınız, az okumaması vesaire birçok şeye bağlayabilirsiniz. Kabile kültüründen gelmiş. Biz kendini ifade edemeyen bireydiz. Ve bu ilişkilerimize, işlerimize, trafikte birbirimizi çekip vurmamıza, maçlarda kavgalara bunlar yansıyor. Kendimizi ifade edebilsek çok rahatlayacağız aslında. Örnek veriyorum, çocuk, eşiniz sizi kızdıran bir şey yaptığınızda neden öyle yapıyorsun ya diyeceğinize, hayatım böyle olması beni biraz rahatsız etti, böyle hissettim dememiz aslında bizi çok daha iyi yerlere taşır. Ama bu bizim duygusal olarak çok stresli bireyler olmamız, hem dediğimiz gibi daha az okuduğumuz için belli kelimeleri bulamamamız olunca öfkeye yansıyor. Benim yabancı bir kız arkadaşım vardı, Letonyalı. Yani Türkiye'de aynı dili konuştuğunuz bir kız arkadaşınız olduğunda bir şey demek isterseniz, bir küfür bile etmek isteseniz tam o hislerinize uyacak bir küfür buluyorsunuz. Çünkü o kültürde yetiştiniz. Ama İngilizceye hakim olmama rağmen bir şey dediğimde Türkçe'de o küfürün İngilizce'de karşılığını bulamadığım için sinirlenip fuck you diyordum, gidiyordum. Çünkü kendimi yeterince ifade edemiyordum ve bu beni sinirlendiriyordu. Bizim toplumumuzun yaşadığı genel sorun da bu. Bir günde kendinizi ifade etmeyi, toplum önünde konuşmayı öğrenmeniz mümkün değil. Hiçbir şey olmadığı gibi. İngilizce öğrenmek istiyorsun, bir günde öğrenen var mı? Yok. 6 ay, 1 sene, 5 sene, 10 sene. Ben yaklaşık 15 senedir İngilizce öğreniyorum. Hala öğreniyorum. Dizi izlerken İngilizce, Google'da ararken İngilizce. Toplum önünde konuşma da aynen öyle. Çocukken çok aktif bu konuşma hayatına başlamam. Bir süre sonra inanılmaz bir durulma dönemine geçtim. O sebebi neydi bilmiyorum. Yani ailesel sebep mi, okul sebebi mi? Ama şunu hatırlıyorum. Ortaokulda bir kere müzakere sınıfına alındım. Ama böyle şeyler, bir koleje gittim. Devletten koleje geçtim. Orada popülerler ve ezikler vardır. Müzakere sınıfında genelde ağzı laf yapanlar, eşittir popülerler, dörderli gruplarla konuşmalar yapıyor. Türkçe hocası beni ayıp olmasın diye ya da kendime güvenim gelsin diye o sınıflardan birini aldım. Dörtlü konuşuyoruz. Bizim grupta ben 2. sırada mı neyim? Bir çocuk başladı. Konu da şeydi. Sanatçıların performansıyla ilgili bir konuydu. Başladı, konuştu. Ben de ne söyleyeyim diye düşünüyorum böyle. Ben de şunu diyecektim. Aslında sadece ses önemli değil, sahne performansı da önemli diyecektim. 2 kelimeden sonra yanındaki çocuk şey dedi. Tamam, sözü ben alıyorum karşında dedi. Yutturdu bana o sözü. O benim için de büyük bir ukde olarak kaldı. Hala da kalmıştır. Evet, o çocuğun ismi neydi? FaceTime gibi. Yıllığa bakmam lazım. Ondan sonra boğulunca ben bu konuda kendimi geliştirmeliyim diye düşündüm ve gitgide geliştirmeye başladım. İşte lisede biraz daha açıldım. Üniversitede tiyatro, izcilik, AG kulüplerine gire çıka bireylerle, toplumlarla konuşma şeyinde kendimi geliştirmeye başladım. Ama bunun 1 senesi, 2 senesi, 3 senesi büyük zorluklarla oldu. Ve bunun bir formülü olmadığı için hata yapa öğrendim. İşte tiyatroda nefes nasıl kullanılır, diyafram nasıl kullanılır, İzcilikte bir lider vardı mesela, adam şu hareketi yapıyordu, 50 kişi susuyordu, nasıl oluyor ya diyordum. Ben 3 kişilik bir grupta bir şey söylemeye çalışıyorum, ikinci kelimemde biri lafıma geliyordu. AG'de toplantılar yapa, Faruk'tan birkaç dönem önceki başkan bendim, ben de ilk toplantıyı hatırlıyorum, böyle 5-10 kişi dağılmış, kantindeyiz, ne yapacağımı bilemiyorum. Yapa öğrenmeye başladım. Bu sefer şöyle bir sıkıntı olmaya başladı. Kendime aşırı güvenli, o kompleks geldiği için geriden aşırı güvenli olmaya başladım. Ben her şeyin en iyisini yaparım demeye başladım. Ve bunu yaptıkça o enerjiyi yanlış verdim. Aslında bu kendine aşırı güven, özgüvensizlikten geliyordu.
bir AG toplantısında yurt dışında, İngilizcem de nispeten yaşıtlarıma göre iyiydi o zaman. Böyle sadece bir şey söylemek için söylediğimi hatırlıyorum. Ve oradaki bir kız, boka bakar gibi bana baktı. Şöyle yapmıştım. O zaman dedim ki fazla güven de zararlı. Böyle kendimi geliştirmeye başladım. Sonra ben bu işi sevdiğim iş, bu şeyi sevdiğim, yapmayı sevdiğim iş olduğu için bunda profesyonelleşmeye başladım. Yine geçen seneden, örnek veriyorum, 5 sene önce bana insanlar şunu diyordu, Perşin konuşman çok iyi, nasıl beceriyorsun? Ama geçen seneki benden, şu anki ben arasında inanılmaz fark var gelişme olarak. Ve şu anki benden, bir sene sonraki bende de inanılmaz bir fark olacak. 10 sene sonra da, 20 sene, Allah ömür verirse 30-40 sene sonra da inanılmaz fark olacak. Burada en kritik şey benim gördüğüm hayat boyu öğrenci olmanız. Ben eminim Can Bey, bu yaşına rağmen, gençlik bilmiyorsunuz, hala öğrenen bir insan. İşte Türkiye'nin ünlü eğitmenleri, Kemal İslamoğlu, Fazıl Oral, Evimi Kuranlar, Taner Sönmezerler, sürekli deli gibi okuyorlar, sürekli deli gibi çalışıyorlar, sürekli deli gibi öğreniyorlar. Belki 20 yaşındaki bir çocuğun dediğini dinliyorlar. Çünkü o 20 yaşında çocuğun dediğinden bir kelime alıp hayatınızı değiştirebilirsiniz. Öf ben harikayım diye bırakırsanız o zaman aşağı geçmeye başladığınız andır. Ben de bunları hazmede ilerledim. Şöyle bir kırılma noktam oldu. İlk başta bu işte iyi olduğumu nispeten düşündüğüm için hoşuma gidiyordu. Eğitim bitiyor, kızlar geliyor böyle flört ediyorlar. Ha, çok güzeldi. Bir süper hoşuma gidiyor. Bir de çocukken daha böyle ezik tayfasında olunca ileride kızlar size gelip çok güzel bir konuşmanız vesaire deyince hoşuma gidiyor insan. Çocuklar geliyordu mesela yurt dışında eğitim verdiğimde. Abi sen de Türkmüşsün, çok gurur duyduk ya, süper yapıyorlardı. Çok hoşuma gidiyordu. Ama sonra bu bir süre sonra beni beslememeye başladı. Çünkü bu benim sadece egomu besliyordu. Biri geliyor, teşekkür ediyor, bir saat sonra gidiyordu. Okey. Bunda ben nasıl kendimi daha doyurabilirim? Çünkü bir tatminsizlik vardı. Hani bir adam milyon dolarları olur, mutlu olmaz ya işte. Çok param var, çok başarılı ama bir şey eksik. Hepimizin hayatında olmuştur. Milyon dolarları olanlardan bahsedeyim. Mesela bir şey başarırsınız, onun içi boş hissedebilir. Onun sebebi çünkü içinizdeki ruhsal ihtiyacı doyurmadığınızdan oluyor genelde. Benim de topluluk yönünde konuşmada ruhsal ihtiyacımı doyurmadığımı hissediyordum. Sadece beğenilme, önem görme ihtiyacımı doyurduğum için bir süre sonra ben tıkandım. Bir süre sonra birkaç konuşmadan sonra şunu düşünmeye başladım. Bir adam, Berke Sarpaş ismi, o da girişimci savaşçının kurucusu. Ve birçok insan da bunu dedi bana. Bizim Türkiye'de özellikle şu muhabbet çok vardır. Ben Faruk'la bir şey yapacağım. Faruk bana ne verebilir diye düşünüyorsun. Ben Faruk'a ne verebilirimden önce. Bu, o enerjiyi vermenizi inanılmaz bir şekilde engelliyor. Bir süre sonra daha böyle gelişmiş toplumlarda, yani Türkiye'de de birçok yerde, ekosistemlerde ben Faruk için ne yapabilirim, Faruk benim için ne yapabilir, win-win dedikleri şey olmaya başlıyor. O zaman biraz daha karşısındakinin iyiliğini, katkıyı düşündüğünüz için biraz daha enerjiniz açılıyor. Ve aldığınız fayda da büyüyor. Şimdi yeni bir trend çıktı, YouWin diye. Bu şey gibi, futbol bahis sitesine benziyor biraz YouWin. YouWin şu, ben Faruk'la konuştuğumda Faruk'a nasıl yardımcı olabilirim? Ama hiçbir ajandam olmadan, yani ben Faruk'tan hiçbir şey beklemeyeceğim. Faruk'a dinleyeceğim, yardımcı olacağım ve onun bana getirdiği getiriler diğer ikisinden inanılmaz daha fazla. Toplum önünde konuşmak için ya da kendini ifade etmek için en önemli kriterlerden biri de aktif dinleme arkadaşlar. Can Bey bana bir şey dediğinde, cümlesinin yarısında ben şunu düşünmemeliyim. Ya sıkıldım tamam artık o bitirsin de ben hikayemi anlatayım dersem, ben aktif dinlememiş olurum. Bunu genelde çocuklarımıza, eşlerimize, arkadaşlarımıza çok yaparız. Ama ben Can Bey'i tam dinlersem, konuya hakim olacağım için söyleyeceklerim de daha fazla mana kazanır. Kendimi daha iyi ifade etmiş olurum. Toplumlarda da böyle. Ben çok iyi konuşmacıların sorunun daha yarısı bitmeden anladığını düşünüp cevapladığını gördüm. Karşıdaki insanı kaybediyoruz. Sonuçta duygusal varlıklarız. Bu katkıyı düşünmeye başlayınca daha da tatmin olmaya başladım. O yüzden en başta diyordum ya biz fayda sağlamaya çalışıyoruz. Ben fayda sağlamayı düşündükçe bana gelen getirileri bunun hayal edemezsiniz. Çok güzel insanlarla tanışıp çok güzel işler yapıp çok güzel yerlerden teklif almaya başladım. Çünkü kendimi ruhsal alanda buluyorum önce. Toplum önünde konuşmanın birçok şeyi var. Bir formülü yok ama belli başlı kriterleri var. İşte E'leri nasıl durdurursun? Aralarda durarak, dinlenerek. İşte vücut dilini nasıl şey yaparsın? Belli bir süre sonra anlattıklarını objeleştirebilirsin. Hafif hareketlerle, eline bir kalem al vesaire. Hareketlerin nasıl olmalı? Şuraya kadar yürüme. Ben eskiden sadece hareketli olayım diye bir konuşmada şunu yaptığımı hatırlıyorum. Yüksek lisansında Belçika'da sunum yapıyorum.
böyle çok durağan durmayayım diye şunu yaptım. Konuşuyorum, böyle yaptım. Sonra şöyle yaptım. Sonra şöyle geçtim. Hocadan geri bildirim alınca şey dedi bana, biraz fazla hareketliydim ben şimdi. Dedim haklısınız. Bunları yapa yapa öğreniyorsunuz. Yani yarın eve gittiniz ya da bu akşam eve gittiğinizde Google'da toplum önünde konuşmanın ilkom kuralı dediğinizde orada yazanlar doğru. Ama mesele bunları içselleştirip kaslaştırmak. Can Bey ses tonunu yükselttiğinde ya da ses tonunu alçaldığında bunu düşünmüyor. Çünkü artık onda kaslaşmış bu. Tecrübeli konuşmalar da budur. Sporcular nasıl bir adam çalım atarken ben bu çalım atayım diye düşünmüyor. Konuşmacılarda da öyle. Ha şu an sesim yükselsin. Çünkü ben 2 dakika konuştuktan sonra sizin dikkatiniz dağılıyor ama bir yerde sesi öyle yükseltiyorum ki dikkatiniz toplanıyor. Sonra çok dramatik bir şey söylediniz, sesi alçaltıyorum, daha bastan gidiyorum. Bu dramatik etkiyi veriyor. Gibi binlerce şey var. Onun bir haftalık bir eğitim var aslında yani. Topluluk önünde konuşmayı öğretmek mümkün değil. Ama bu gibi konuşmalarda temellerini alıp üstüne koyabilirsiniz. Önemli bir şey daha var. İç motivasyon ve dış motivasyon. Bu etkinlikten çıktıktan sonra siz gaza geleceksiniz. Ben çok iyi konuşacağım vesaire yapacaksınız. Ama o gaz 3 gün sürüyor, 72 saat dış motivasyon. Ama siz o motivasyonu içselleştirirseniz ömür boyu sürecek. Örnek veriyorum, benim zaman yönetimim çok başarılı değildi. Ama birkaç toplantıya gittim, gaza geldim ama bir yerde hatırlamıyorum. Yani içselleştirdim. Ve artık her yapmadan önce Google Calendar kullanıyorum ben. Takvime bakıyorum ve yarın ne yapmam gerektiğini planlıyorum. Bu beni 3 kat hızlandırdı. Sabahları aynı karşısında nefes egzersizi yapmam, aynı egzersizi yapmam. Sen çok iyi şeyler yapacaksın, çok iyi bir konuşmasın diye kendime telkinlerde bulunmam. Diyafram egzersizleri yapmam, içselleştire olan şeyler. Nasıl bir fitness salonuna gittiğinizde bir günde kaslanmıyorsunuz, bir eğitimde bir günde iyi bir konuşmacı olmuyorsunuz. Ama burada olmanız bile çok büyük bir adım. Tony Robbins diye bir eğitmenden bahsetmiştim. Onun şöyle bir anlatımı var. Bu her konu için geçerli aslında. El yazımı çok kötü, kusura bakmayın. Başarı döngüsü diye bir şey var. Zengin insanların daha zengin olduğu, fakir insanların neden sürekli fakirleştiği ile ilgili bir konuşma. Ama zengin derken bu para zengin değil. Normal başarılı insanlar genelde daha başarılı grafiksel ve başarısız insanlar daha başarısız bir grafiksel. Bunun sebebinden bahsediyor. 4 şeye ayırıyor. Potansiyel, eylem, sonuç, İnanç. Bu sürekli kendini takip eden bir kısa döngü arkadaşlar. Bir düşünün. Ben topluluk önünde konuşmak istiyorum. Benim belli bir potansiyelim var. Doğuştan bir yetenek var, olabilir. Bazıları daha hızlı öğrenir, bazıları daha yavaş öğrenir, bazıları daha dışa vurumdur, bazıları daha içe vurucudur. Ama şeyin ismi neydi? O Yunan mitolojisinde bir adam var. Onun ismini. Kekeme olup ağzına çakıl taşları doldurup Cicero. Sonra topluluk önünde konuşmacı olan birinin hikayesi var. Demek ki oluyor. Benim belli bir potansiyelim var. Ben bunun için ne kadar eylem vereceğim? Ben bunun için ne kadar çalışacağım? Çalışmaktan sonra çok ya da az çalışıyorsunuz. Ama ben yavaş yavaş sonuçlar almaya başladım. Ya da az çalışıyorsunuz, bir şeyi çok istiyorsunuz. Ya ben yurt dışına gitmek istiyorum ya. Ya ben İngilizce öğrenmek istiyorum ya. Ya ben topluluk önünde konuşmak istiyorum ya. Sonuç, ben bir sonuç alıyorum. Yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Bak, İngilizce sınavına girdim, B1 oldum, B2 olmuşum. Ya da bu sefer seyirciler beni daha çok beğendi. Ya da bu sefer böyle bir şirketten teklif aldım konuşma yapmak için. Ya da, bu da olmadı ya, yine İngilizce öğrenemedim. 2 sene sonra, ya şu İngilizceyi bir söksem neler yapacağım ya. Sonra inanç. Çok çalışırsanız, ben bunu yapıyorum. Başarılı oluyorum. Potansiyelim artıyor. Potansiyelim artıyor. Biraz daha çalışayım. Biraz daha çalışıyorum. Bu sefer Mercedes'ten teklif geldi. Ben çok iyi oluyorum. Çok iyi bir konuşmacı olmaya başladım. Biraz daha bunun üstüne çalışayım. Amerika'da bir eğitime gireyim. Tony Robbins'i dinleyeyim. Bu sefer de bilmem ne firması bana $1 milyon önerdi. Örnek veriyorum. Ben hakikaten Türkiye'nin en iyi konuşmacılarından biriyim. Ya da sonuç az. Biliyorum ya, ben İngilizce öğrenmeyeceğimi biliyordum zaten. Söylemiştim sana, niye uğraşıyorum ki ben bununla? Potansiyel kaybı, daha az çalışma, daha az sonuç, daha az inanç.
Potansiyel kaybı. Aslında evet, Haluk güzel söyledi. Türkiye'de bunun deyimi battı balık. Yani. Özellikle bir şey olmadan bir katkıda bulunabilir miyim? Tabii ki. Çünkü aynı döngüyü kullanıyorum ben çalışmalarda. Sonuç olan yere hedefi koyabiliyoruz. Eğer hedef ve sonuç uyuşursa bu zaten bizim inancımızı besliyor. Ve bazı arkadaşlarımız potansiyelle başlamayı düşünüyorlar. Halbuki eylemle başlamak da yok. Eylemden başlayarak potansiyeli yaratabilirsiniz. Bunun içinde SWOT denilen bir teknik var biliyorsunuz. Onu uygularsanız oradan da bir noktaya varabilirsiniz. Yani döngüler içerisinde nereden başladığınız sizi tamamen kendi ilgi alanınızla alakalı olan konu. Şartlanmayın ilk oraya potansiyel yazılır diye. Zaten evet bu döngü olduğu için şey değil, lineer değil gördüğünüz gibi. Buradan da buradan da başlanabilir. Ama sonuç ve hedefin bütünleşmesi en kritik olan noktalardan bir tanesi. Ama mesela Tony Robbins'in bir etkinliğinde bir kız, Tony Robbins kıza bir soru sordu. Kim gerçekten sonra dedi? Kız, doğduğu komünitenin aileleri İsa'ya faydalı olmak için birbiriyle seviştirilen, kardeşlerin birbiriyle seviştiği bir komünitede doğduğunu ve kızın ailesini mutlu etmek için çok uğraştığını, o yüzden ne kadar hasarlı bir çocuk olduğunu anlattı. Direkt Tony Robbins dedi ki, ben senin kanatlarının altına alıyorum ve bundan sonra beraber çalışacağız, sonuç aldı. İnandı, potansiyeli ortaya çıktı, kitap çıkardı. Her yerden başlayabiliyor, kendinizi limitlemeyin. Büyük düşünür Tony Robbins'in, bunu Türkiye'de ünlü bir eğitmen olan Kemal İslamoğlu da kullanıyor. Her şeyin 6 tane insan ihtiyacına bağlı olduğunu anlattığı bir konuşması var. Onu da şey yapalım. Tony Robbins, Why People Do Things galiba, insanlar neden bazı şeyleri yapar diye. 6 tane şey diyor. Bu arada bunlar evrensel doğrular da değil. Ben bunları içselleştireceğim. Bunlardan siz alabildiklerinizi ve içselleştirdiklerinizi alın. İlla böyle olacak diye bir şey yok. Arkadaşlar insanlar genel olarak, buna ben de katılıyorum, yaptıkları şeyleri 6 sebepten yapar. Biz neden yaşıyoruz? Ne dediniz siz? Sonucumuz ne? Hayatta ne istiyoruz biz? Mutlu olmak istiyoruz değil mi? Ben mutlu olmak istemiyorum diyen var mı? Neden zengin olmak istiyorsunuz? Mutlu olmak. Neden güzel bir erkekle ya da güzel bir kadınla ya da size gerçekten uyacak biriyle birlikte olmak istiyorsunuz? Mutlu olmak. Neden başarılı olmak istiyorsunuz? Mutlu olmak. Bunun 6 tane sebebi olduğunu söylüyor. Birincisi kesinlik. Bu insanların önceliklerine göre değişiyor. Bu bir şey sırası değil. Önem sırası değil. 6 tane var. Birincisi kesinlik. Kesinlik ne? Ben bir işe gireyim, 9-5 çalışayım, maaşım yatsın, belli olsun, benim çocuğum var zaten. Onda garanti olsun, onu okula göndereyim, sigortam yatsın, böyle olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Kesinlik isteyenler. Bazıları da yaptıklarını farklılıktan dolayı yapar. Kesinlikten sıkılırlar. Dur ben gelişim yapayım, dur ben dünyayı gezeyim, farklı olsun hayatım. Farklılıkla kesinlik arasındaki farklılık her zaman beklemediğimiz şeyler olabiliyor. Ama şey gibi düşünün, yani üzerinize bir şey düşmeden, onu kaldırmadan kas yapamıyorsunuz ya, farklılıklarla insanın o konuda geliştiren şeyler. Üçüncüsü, önem. Çoğu insan, ben de buna dahilim, hala dahilim, eskiden daha yoğun olur benim için. Önem hissetmek için yapar. İşte para zengin olayım, neden? İnsanlar bana saygı duysun, iyi bir konuşmacı olayım, neden? İnsanlar beni beğensin. Dövme yapıyorum, neden? Çıkında insanlar dövmeme baksın, farklı olayım. Saçımı maviye boyuyorum, neden? Bu yüzden. Ama önemin şöyle bir hilesi var. Bir insan için bir anda önemli olabiliyorsunuz. Politikacıları düşünün, diktatörleri düşünün, olumlu ya da olumsuz insanları düşünün. Ben senin kafana bir tane silah dayadım. 1 ile 10 üzerinden senin için ne kadar önemliymiş o? 10. Yani benim dediklerimi dinleyecek misin? Evet. Bir an dinleyebilir miydin? Belki senin için 1, 5, 6 önemliydi. Önem kazanmak çok zor olmayabiliyor. Ben zenginim, al parayı, önemliyim. Elimde silah var, beni dinle, ağzına sokuyorum, önemliyim. Bazı insanlar yok ederek, bazı insanlar da bir şeyler kurarak bunu yapmaya çalışıyor. Bağlılık.
Tanrı'ya, bir kıza, bir erkeğe, maymuna, bir şeye bağlı olmak. Ben iPhone 7 aldım, iPhone 6'm vardı. iPhone 6 ile iPhone 7 arasındaki farkı bana söylesenize, teknik farkı, Allah aşkına. Bu da şey böyle, beyinde iki tane kısım var. Biri limbik kısım, biri prefrontal korteks galiba. Limbik daha duyguların olduğu kısımdır, prefrontal korteks de mantığın olduğu kısımdır ve bu iki kısım bağlı değildir. O yüzden duygular olduğunda mantık korteksi onu rasyonelleştirmeye çalışır. iPhone'u sorunca da öyle. Sen ona neye aşıksın? Bana bakışı çok güzel. Ya da iPhone niye alıyorsun? Kamerası daha iyi. Allah aşkına 1000 lira ekstra kamera için vermiyorsunuz. Siz herkes iPhone 7 kullanıyor diye. Çoğunuz bunu siz tenzih ederek söylüyorum. Çoğu insan iPhone 7 kullanıyor. Bir toplantıya gittiğinizde o iPhone masada durunca prestij kazanıyoruz diye iPhone 7 alıyoruz biz. İnsanlar 3 gün sırada bu yüzden bekliyor. Bağlılık için. Bunlar önemli özellikler arkadaşlar. Ama yine Tony Robbins şunu diyor, şu iki özellik doldurulmadan, tamamlanmadan mutlu olamazsınız. Dünyanın %95'i bu özellikler üzerine yoğunlaştığı için mutsuz. Ülkeler mutsuz, insanlar mutsuz, toplumlar mutsuz. Birincisi, büyüme. Yani ben bugünkü perçinle bir sene sonraki perçin tamamen aynı, hiçbir gelişme göstermezse ne olur? Bunun adı depresyon olur arkadaşlar. Ben bugünkü toplum önünde konuşmacıyla, yeteneğimle, bir sene sonraki yeteneğim aynı olursa ben depresyona girerim. Sürekli büyümek, bir şey öğrenmek, kitap okumak, dil öğrenmek, birileriyle bir şeyler paylaşmak, bir masada arkadaşlarımla sohbet etmek, geyik yapmak bunlar bizi büyüten şeyler. En sonuncusu katkı. Kendinden öte bir amaca hizmet etmek, birinden bir beklenti olmadan bir şey vermek. Yine bizim ülkemizdeki en büyük sorunlardan biri bu. Biz her şeyi beklentiyle yapıyoruz. Araba satışlarında, ev satışlarında, iş anlaşmalarında vesaire sürekli beklenti var. O bana ne verebilir? Bu trafik gibi düşünün. 3 şeritli bir trafik süper gidiyor ama bir arada şöyle girmeye başlayınca trafik mahvoluyor. O öyle giriyor, ben de öyle gireyim, ben de öyle gireyim, ben de öyle gireyim. O zaman konjektürel olarak kaybediyoruz. Otorite de buna müdahale etmiyor. Aynen. Bunlar hepsi doldurulması gereken ihtiyaçlar. Ama siz bu ikisine odaklanırsanız aslında diğerleri de geliyor. Böyle çok politik figürleri düşünün. Yani şunları öncelik olarak alan, örnek veriyorum, önem ve kesinliği öncelik olarak alan liderlerle katkı ve bağlılık, yani bu ikisi de olmasına full gerekiyor, olan liderler arasındaki farkı düşünün. İşte bu sizi mutluluğa götüren yollardan biri. Ama dediğim gibi bunu içselleştirmeniz gerekiyor. Ve bunu yaparken sadece hayatta nasıl mutlu olursanız sevinir değil, ben de farkındayım. Ama ne iş yapıyorsanız yapın, bu ikisini odak alarak yaparsanız, işte o zaman o işte başarılı oluyorsunuz. Yani farklılık olsun diye, nasıl olsa bir değişiklik olsun diye bu seminere geliyorsanız, bir sene sonra büyük ihtimalle çok bir değişiklik göstermeyeceksiniz. Ama belki farklılık olsun diye gelip, büyüme katkıya yönlenebilirsiniz. Ben AG'ye ilk girdiğimde yabancı kızlar geliyormuş diye girdim. Sonra Belçika'da Brüksel'deki proje sorumlusu oldum AG'nin 15.000 kişinin başında lideriyim. Ya da işte ben kesin toplumda iyi bir konuşmacı olayım. Ya da ben toplum önünde konuşayım da insanlar bana saygı duysun. Ya da işte ben buraya geleyim de birkaç insanla tanışayım, işte kendimi bir gruba ait hissedeyim. Bunlar önemli duygular. Ama bunları göz önüne alırsanız büyümeniz belli bir limite kadar gelir. Ama bu ikisini ben sürekli kendimi geliştireyim, sürekli bir şeyler öğreneyim derseniz ve ben bu öğrendiklerimle insanların hayatına nasıl katkıda bulunayım derseniz o zaman mutlu olursunuz. Yani size vereceğimiz metodolojiler, size vereceğimiz bak söylediğimden söyleyeceğim. Size vereceğimiz teknikler vesaire bunların hepsini Google'dan bulabilirsiniz. Bunu söylemem ve Can Bey'in ve Faruk'un bu hikayeleri anlatmasının amacı size belli bir mantık, belli bir içselleştirme aşılamak. Onlar olduktan sonra zaten siz Google'daki 10 tane kuralı alıp birkaç tane konuşmacı dinleyip her gün bir saatinizi ayırıp toplumda çok iyi konuşmacılar ya da kendini ifade eden bireyler olabilirsiniz. Benim tercih ettiğim yol diye bunu söylüyorum. Ve bu yolu kulağınıza küpe yapmanızı öneririm. Bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hatta bunun projeksiyonunu göstermek istiyorum. Birinci önemli şey, ilk başta söylemiştim, bir şeyi neden yapmanız lazım.
Ben neden topluk yönelik konuşmak istiyorum? Ne değil? Neden? Çünkü şundan dolayı. Nedenlerden biri, bu spiritüel sebeplerden biri olursa o zaman mutlu ve başarılı olursunuz. İkincisi, daha da önemlisi ki bunlar bağlantılı. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Örnek veriyorum, bana genelde şey derler, senin İngilizcen neden iyi ya? Bilmem ne. Bak soruya bakma, senin İngilizcen neden iyi? Sanki suç. Sen koleje gitmişsin. Sen Belçika'da yaşamışsın. Tamam ya. O şey böyle, insanlar kendini rahatlatıyor. Belçika'da yaşamış. Ama bu çocuk Belçika'ya nasıl gitti, o İngilizceyi nasıl öğrendi, kaç kitap okudu, neler yaptı, Millet Partisi'ndeyken bu çocuk nasıl sormuyor. Cem Yılmaz'ın güzel bir sözü var. Başarılı insanların ortak özelliği ilkili çalışmalarıdır. Başkası dedikodu, fasafiso, zarturttur diyor. Bunu her başarılı insana sorarsanız bunu söyler. İnanılmaz bir mesai, inanılmaz bir efor, inanılmaz bir özveri var. Neden? Çünkü onlar büyümeye ve katkıya önem veren insanlar. Bunu yaptıkça potansiyelleri artıyor, eylemleri hızlanıyor, sonuçları artıyor ve inançları artıyor. Böylece topluluk yönlü konuşmada ve diğer tüm konularda başarılı ve mutlu olursunuz. Teşekkürler. Sorusu olan teşekkürler arkadaşlar konuşmak için. Hem host hem eğitim Kendimizi okşuyoruz.